Abazaire ba Kabakama Primary School bakenda kwombeka ekyombeko ky'ebibiina bishatu na ofiisi emyaka ikumi ehweire beitu ku babaire bahika aha madinisa baaremwa kandi aho aba Rotary Club ya Bushenyi niho baiziire kubakwatiraho. Eky'okubanza kya byona biri ebibiina by'abaana. Abaana bari omu temporary structures bakuteerwa enjura omu bwire bw'enjura baine classes zitasimiyaringire zoona ziri ez'okuma ziri ez'okumaara kwonka mbwenu hati ku tutungire omugisha gw'okukwataninga n'abantu aba abazaire bakwatanisa n'aba Rotary turiyo nitwombekyera abaana baitu kugira ngu twabateeka omu buteeka oburungi. Kandi theme y'ogu omwaka ni creating hope in the world. So eki turiyo nitukoraho aha Kabakama Primary School n'ekigyendererwa kyaitu nka Rotary okwombekyeraho eishomero nk'eri eritaine classes ezirikumara so itwe nka ba Bushenyi twataho omukono hamwe n'abazaire na Rotaract Club ya Bushenyi nitubasiima. Omu kukora omurimo ogu, aba Rotary Club ya Bushenyi nibaza kuheereza sente n'eby'okukoresa kandi aba Uganda Technical College Bushenyi nibaza kukora omurimo gw'okwombeka batakushashurwa. Partnership with Uganda Technical College Bushenyi. So being a member of Rotarian, akakoragana na Rotarians bataahi be kugira ngu bayambe Kabakama because Kabakama bakagira identifyinga nk'eishomero eryabaire riri kubi in terms of structure. So in their meetings baikirizana ngu bayambe Kabakama. Abeebembezi ba Bushenyi basiimire ekitongore kya Rotary Club ya Bushenyi ahabw'okuheereza obuhwezi abanaku. Rotarians, the work you do in Bushenyi, in this country and worldwide is unmatched. If we can all be Rotarians, assuming we all become Rotarians, we all become Lions, I know we can make this world a better place to live in. Mbwenu kureeba ngu nibatuteeraho ekizimbe nk'ekyo, haine eki kirikumanyisa omuriitwe abazaire. Abazaire abari aha niinyenda kubateerera omuranga. Tugyende tuteere omuranga abazaire bareete abaana omu ishomero ryaitu. Abazaire abaatandikire omurimo gw'okwombeka nabo basiimire abarikushaba Ruhanga kuheereza omugisha ekigombe kya Rotary Club ya Bushenyi. N'ahabw'ekyo niinyenda kusiima omutima murungi ogwo gw'okubagana kakye na kahango aku mwine. Tusiima Nitwongyera kusiima ngu nkyakare ku kyakuba nikibaasika bahotoke bagaruke batwongyere. UTC Bushenyi eraganiise kuheerezayo abeegi abarikushoma okwombeka kureeba ngu baayombekyera busha mpaka aha muheru. Gashakwa Abraham Muganzi.